Nyob zoo rau peb cov ntseeg sawv daws hab. Ntev ntev ib xyoos lawm peb rov nco txog lub koob tsheej uas ib lub xyoos twb rov los txog lawm. Tshwj xeeb qhov hnub no ib qho hab yog qhov uas kuv cov nkawd yawg ho los nyeem Vajtswv txoj lus tab sis yuav nyeem lus Hmoob sib ces kuv yog Hmoob Dawb, kuv has peb lus tas kuv tsis paub has lus Hmoob sib ces kuv ntseeg tas peb cov nuav muaj coob leej, ib txha yog Hmoob Leeg, ib txha yog Hmoob Dlawb, ib txha yog Hmoob sib. Tab sis kuv nuav ces kuv yog Hmoob Dlawb no ces kuv has tsis tau mej cov lug Hmoob Leeg, es thov mej zaam lub txim rau kuv thiab na. Ces kuv yuav coj peb los kawm Vajtswv txoj lus nyob rau phau ntawv Lukas tshooj 2 nqe 1 mus txog nqe 20. Hauv zaj no yog hais txog Tswv Yexus los yug. Ua ntej peb los mus kawm lub ntsiab lus nyob tim no, ces peb twb pom lawm. Lub ntsiab lus uas kuv muab tis los ua ntsiab lus Hmoob uas peb yooj yim nkag siab. Koj yooj yim to taub lub ntsiab lus no, kuv hais tias kev thaj yeeb los rau ntiaj teb lawm. Tseeb tiag qhov uas peb ntseeg Tswv Yexus, kev thaj yeeb twb los rau hauv lub ntiaj teb no lawm. Tab sis yav nram ntej thaum uas kuv tsis tau paub los ntseeg Yexus, kuv kuj xav tias thaum ntawd yog kuv muaj ib tug txiv ntxawm uas yau kuv txiv kiag, nws mob mob ces peb mus hu, kuv txiv mus hu tus uas ib tug ntseeg Yexus tuaj. Tab sis cov ntawd yog tsis tau yog ntseeg txoj moo zoo, lawv ntseeg sab uas Katuliv, peb lus Nyab Laj lawv hais tias Công giáo no yom. Lawv tuaj mas lawv tuaj thov Vajtswv rau kuv tus txiv ntxawm ntawd mas ua rau kuv xav tsis thoob li. Kuv saib lawv hais cov lus txawv txawv tshaj plaws mas ua rau kuv cia li zoo nkaus xob plaub hau tag li. Tab sis tom qab no kuv paub Vajtswv no ces zoo nkaus li kuv cia li txawv txawv ib yam li lawv lawm thiab no na. Ces qhov ntawd yog qhov uas zoo li lub neej cia li hloov li nag hmo uas Tswv Ciaj hais, thaum yus los paub Vajtswv yus zoo nkaus cia li txawv txawv, ho ib cov neeg uas lawv tsis tau zoo li uas hnub no kuv los kuj ntseeg siab tias muaj ib cov kwv tij uas kuj tsis tau los paub Vajtswv hab kuj tsis tau ntseeg thiab. Kuv hais cov lus xav kom txhob siab koj thiab txhob siab kuv peb ib leej twg li. Tab sis hais lo lus tias thaum uas ib tug kwv tij twg uas tsis tau ntseeg hnov txog peb lub npe hais tias ntseeg Yexus ces peb cia li zoo li yus pom tus neeg uas ntseeg Yexus ntawd cia li txawv txawv li lawm. Qhov no yog qhov uas xij ua rau peb feeb cais, es peb tsis xav cia kom lawv mus ntseeg Yexus. Tab sis qhov no kom peb cov kwv tij uas hnub no peb twb tuaj lawm, kom peb txhob xav qhov deb deb, kom peb sawv daws sib hlub sib pab. Ces kuv coj peb los mus kawm Vajtswv txoj lus ua ntej ntawd kuv thaum uas kuv muaj ib qho lus piv txwv rau peb, tsis yog piv txwv tab sis yog tiag tiag ntawm kuv lub neej. Kuv lub npe hu ua Ntxoov Kim, kuv yog xeem Hmoob Muas. Muaj qee zaug peb cov no muaj ib txhia peb tsis tau paub kuv los kuj muaj, rau qhov peb tau plaub lub xyoo ntxiv los saum no, ces peb thoob ke peb cov taub hau tib neeg uas los ntseeg Yexus twb tshaj lawm 1000 ntau tus tib neeg lawm. Ces muaj ib txhia tej zaum lawv paub, nej paub kuv tab sis muaj ib txhia tsis tau paub kuv thiab, tej zaum ib txhia cov lawv tsuas yog hnov kuv lub npe thiab xwb. Kuv lub npe Ntxoov Kim no mas ib lub npe uas txhais tau tias laus laus lawm. Nej puas xam pom tias kuv lub npe no yog ib lub uas twb laus laus lawm? Thaum uas kuv mus txog ib pawg ntseeg mas, pawg ntseeg ntawd kuv yuav tsis hais npe tab sis thaum kuv mus txog ib pawg ntseeg lawv muaj ib tug tswv cuab uas twb laus laus lawm, hnub nyoog kwv lam muaj li 60 xyoo. Nws hais tias kuv twb hnov koj lub npe los ntev lawm thiab, kuv xav tias ntshe koj lub npe hu ua Ntxoov Kim ntshe koj yog ib tug neeg laus laus lawm, tab sis ua cas kuv pom no koj tseem tsis tau laus heev pes tsawg. Muaj tseeb tiag, peb ua neeg nyob hnub no tsis laus los tag kis yuav laus. Hnub no yus tsis txoj sia ruaj tab sis tag kis peb tsis paub. Txhua txhua txoj sia yog peb nrhiav Tswv Yexus lawm, yog kev thaj yeeb los rau lub ntiaj teb no lawm. Thaum peb nrhiav txoj sia, ces koj txawm yuav laus los zoo li yus cia li tsis txawj laus hab yus cia li hluas tuaj. Lub sij hawm no yog lub sij hawm uas peb los mus kawm ua ke ces peb los mus thov Vajtswv ua ke. Vajtswv, ua tsaug uas koj hlub peb, ces peb muaj lub sij hawm los kawm mloog koj txoj lus Vajtswv. Nyob rau pawg ntseeg no kuj npaj tau ib lub koob tsheej peb sawv daws tuaj sib koom ua ke. Vajtswv thov koj coj peb cov ntseeg, coj peb lawv cov uas ua hlob ua nom ua tswv, lawv ho tuaj koom peb lub koob tsheej hnub no Vajtswv. Thov koj pab rau peb lub siab kom peb thiaj tu lub siab, peb mloog Vajtswv koj tej lus kom peb nkag siab peb to taub zoo. Peb paub tias txoj kev koj los yug lawv yog mus zoo li cas, es koj hlub peb npaum li cas. Es thov muab peb lub neej, peb tus kheej fij rau koj, es peb koom siab tuav peb tus Tswv Yexus lub npe thov. Amees. Ces lub sij hawm no yog hauv kuv coj peb los mus kawm Vajtswv txoj lus puas tas yawg kuv twb qhuav hais lawm, yawg nyeem lus Hmoob sib tab sis kuv yeej tsis hais lus Hmoob sib. Peb txhia tsis yog lus Hmoob sib ces peb ua siab ntev mloog, hab muaj ib txhia peb tseem yog cov uas kwv tij uas peb hais tias Hmoob dub no hab ces ib txhia kuv ntseeg tias mloog tau tab sis ib txhia mloog tsis tau heev los peb ua siab ntev. Kev thaj yeeb los rau ntiaj teb. Phau ntawv Lukas tshooj 2 nqe 1 mus txog nqe 20 mas hais meej txog qhov uas puas tas yawg twb nyeem los txog tias qhov uas Tswv Yexus los yug vim yog dab tsi. Ua ntej thaum uas Yexus yuav los yug ntawd, lub sij hawm ntawd, qhov nws raug mus yug rau nram uas lub nroog Npelehees, twb vim yog thaum vaj ntxwv Daviv yug rau nrad thiab, uas yog Yexus tus yawm koob. Yog li thaum uas yuav los mus yug nrad yog lub caij uas lawv cov pej xeem zoo li peb cov nyob niaj hnub nim no, lawv thiaj coj cov neeg ntawd los mus, lawv tshaj tawm tias vaj ntxwv Aukuxatos tshaj tawm tias lub caij no kom peb rov mus suam npe rau peb lub qub teb chaws qub uas peb nyob yav nram ntej los. Yog li yav nram thaum ntawd ces lawv thiaj li tso cov pej xeem tag huv si, tus hlob tus yau rov qab mus suam npe lawv lub teb chaws. Tab sis thaum Yexus thiab uas Yauxej thiab uas Maiv Liag nkawd nyob yog nyob rau puag pem Kalilais.